lubicie śpiewać i grać? Nie wiem, czy macie podobnie, ale ja czasami wstając rano, gdzieś do mojego ucha wpada melodia, która później przez cały dzień idzie za mną. Nie potrafię się jej pozbyć. Czasami są to dźwięki radosne, dźwięki piękne, dźwięki, które chcę się nucić, ale są też takie dni, w których ta melodia jest dosyć ponura, a muzyka, która rozbrzmiewa w mojej duszy i w moim sercu, smutna. Dziś chciałbym, abyśmy razem posłuchali pieśni, którą znajdujemy w Psalmie 98. Psalmista mówi: śpiewajcie Panu pieśń nową, bo cuda uczynił. Prawica i Jego święte ramię przyniosły Mu zwycięstwo. Pan objawił zbawienie swoje, na oczach narodów okazał sprawiedliwość swoją. Wspomniał na łaskę swoją i wierność dla domu Izraela. Wszystkie krańce ziemi ujrzały zbawienie naszego Boga. Wznoście Panu okrzyki radosne, wszystkie ziemie. Weselcie się, cieszcie się i grajcie. Grajcie Panu na cytrze i głośno śpiewajcie. Na trąbach i głośnych rogach grajcie przed Królem i Panem. Niech szumi morze i to, co je napełnia, świat i jego mieszkańcy. Niech rzeki klaszczą w dłonie, a góry niech radują się razem. Przed Panem, bo idzie, aby sądzić ziemię. Będzie sądził świat sprawiedliwie i narody według słuszności. Różne są pieśni i różne melodie, które śpiewamy w naszych kościołach, na naszych wspólnych spotkaniach. Czasami są to pieśni właśnie smutne, bo taka jest właśnie w danej chwili nasza dusza, ale czasami są to też pieśni radosne, pieśni uwielbienia, pieśni, w których unosimy się do siódmego nieba. Dziś psalmista zachęca nas do tego, abyśmy naszym życiem pisali każdego dnia nową pieśń dla naszego Boga. Dla Boga, który nas miłuje, dla Boga, który przysłał swojego Zbawiciela po to, aby każdy z nas mógł zostać odkupiony z tego, co smutne, z grzechu, nędzy, zła, do tego, co dobre, piękne, do miłości, do poznania wspaniałości naszego Boga. Nie mamy już śpiewać pieśni, którą napisał ktoś inny, mamy zaśpiewać pieśń nową, napisaną naszym własnym życiem. Ma być to melodia uwielbienia, melodia pięknych dźwięków, melodia radości i szczęścia. Do tego zachęca nas dzisiejsza niedziela. Dlatego ilekolwiek jest w nas talentów, próbujmy naszemu Bogu śpiewać. Próbujmy żyć tak, jakbyśmy byli jedną wielką, piękną pieśnią.